Selamat pagi, selamat betemu baru. Nyalai puji ke nama Tuhan pagi tu kitai sekali baru betemu dalam nama nya dalam kitai belajar ke jaku Tuhan. Nyalai puji ke nama Tuhan laban peluang enggau ruang baka ke pagi tu kitai ulih meransang tauka ngingatka pangan diri. Dalam kitai idup ba dunya tu ke balat amat penesat tauka orang ke nesat tauka orang ke ngeruga pengarap kitai ke ba dunya tu. Nya alai sebedau kitai belajarka jaku Tuhan kitai besampi dulu. Ku ngiring kitai dalam sampi. Apai kami di dalam surga, dalam nama Jesus Kristus, pagi tu kami andal gaga kami datai besugang ba mua Nuan Allah Taala lalu ngaku kuasa enggau pementas Nuan idup di tetengah kami enggau kami lalu bekuasa awakka kuasa Nuan ngajar lalu kami tetemuka peneka Nuan, tetemuka pemanah Nuan di dalam pengidup kami. Nyelai berekat semua ke ninga, berekat mega semua ke duduk berati, Tuhan enggau nyaup kami semua. Awakka kami bisi pengajar ke ngajar kami, iya nya Roh Kudus meri kami penemu dalam kami belajarka Jaku Nuan sehari tu, diatu datai ke belama iya. Terima kasih Allah Taala, tu sampi kami, kami minta semua tu dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Okey, jadi aku deka mai kita meda dalam uh, surat jaku dalam tauka Amsal. Jaku dalam tauka Amsal bagi 13 genteran 20 datang ngagai 21. Jadi genteran ke-20 iya bisi munyi tu dalam penyanggup uh, Iban ke baru lama iya nya uh, dalam penyanggup baru. Jadi jaga penyanggup lama. Jadi tu dalam bahasa ke lama mega bahasa Iban ke lama. Au jadi iya enti iya berening ngagai bahasa Iban ke baru nya bisi iya baka ke datai bisi baka ke enda datai munyi iya. Tang nya sama au okey. Jadi di dalam Amsal tauka jaku dalam bagi 13 genteran 20 datai ngagai 21. Genteran ke 20 iya madah munyi tu. Belajar ari orang ti bepenemu lalu nuan deka bulih pemandai, bepangan enggau orang ti beli nuan deka dirusak. Genteran 21. Penusah nitihka orang ti bedosa di sebarang endur, tang orang ti lurus deka diupah enggau utai ti manah. Jadi nya munyi ku jaku Tuhan ke dipelajarka kitai. Jadi aku ngambi batang pejurai nya giga lalu kaul meh orang ti bepenemu. Giga lalu kaul meh orang ti bepenemu. Au nya lain. Di dalam surat jaku dalam tu tauka Amsal ngingatka semua orang ti arap. Au ngingatka semua orang ti arap. Enti kitai beratika, kitai beguna bendar ngiga lalu ngaul orang ti bepenemu. Au. Laban orang ti bepenemu bisi penangi lalu nguji ngiga pengelurus, lalu enda masau jam enggau hari sengapa aja. Tang nemu nguna jam enggau hari tu ngiga pengidup ngambika kitai enda suntuk pemakai. Tang orang ke beli seruran ngiga jalai ngelakar sereta nesatka penemu orang enggau pengawa sida ti jai. Jadi aku ngambi poin ke keterubah iya. Poin ke keterubah iya nya giga lalu kaul meh orang ti bepenemu. Genteran ke 20. Belajar ari orang ti bepenemu lalu nuan deka bulih pemandai bepangan enggau orang ti beli nuan deka dirusak. Jadi ba genteran tu kitai beratika Tuhan ngingatka kitai ti arap tentang orang ti patut enggau kitai uh, orang ti patut enggau orang ke enda patut enggau kitai bepangan. Au. Enti kitai bepangan enggau orang ti bepenemu dia nun aku deka pandai. Tang enti kitai bepangan enggau orang ti beli dia nuan enggau aku deka dirusak. Au laban Dalam genteran tu iya madah munyi tu. Bepangan enggau orang ti beli nuan deka dirusak. Au, nyadi ba genteran 20 tu ngenyeritaka dua bengkah utai ti diulih ari pengawa dua bengkah mensia. Sebengkah disebut orang ti bepenemu. Nyadi orang ke bepenemu tu iya deka bulih pemandai. Pemandai dikena berunding, pemandai dikena ngidupka diri, pemandai mega deka ngatur pengawa. Sebedau ngereja utai ti patut tauka enda patut dikereja, iya berunding dulu. Orang ti bepa orang ti pempandai bisi betemu dikena ngemansangka pengarap diri empu, lalu mega dikena mela pengawa Tuhan ba maya diatu tauka jemah ila. Nyadi orang ti beli deka dirusak Tuhan. Nyadi ditu kitai beratika bisi ga Tuhan chara ka ngerusak orang ke beli. Orang ke beli ku iya deka dirusak Tuhan. Au. Jadi ti kitai beratika Tuhan enda ngasuh kitai uh, bepangan orang ke beli. Hmm? Bepangan orang ke beli ti kitai beratika genteran 13 jaku dalam bagi 13 genteran 20b. Jadi iya nyeritaka ngagai kitai semua bala menyadi di dalam pengasih Tuhan utai ke dikingatka Tuhan ngagai kitai Iya nya Tuhan berat-rat enda ngasuh bepangan enggau orang ke beli. Tang Tuhan deka ngasuh kitai bepangan enggau orang ke bepenemu. Orang ke bepenemu enggai ngereja penyalah tauka dosa. Orang ke bepenemu enda mudah tauka enda mudah ulih dirachun pangan iya ngena pengawa ti kamah tauka bedosa. Laban nama kebuah laban iya bisi penemu dikena ngelala iya ti patut tauka enda patut dikereja iya. Jadi iya berat nguasan kitai ku iya laban orang ti beli berani ngereja penyalah. Taja pen iya disebut beli tang iya ulih nyadi randau ti pait. Ha, nyadi randau ti pait kena nesat tauka ngerachun ke pengarap orang ti arap tauka kitai ti arap. Jadi nya ke patut bejaga ngagai orang ke beli tu. Au taja pen iya beli uh, secara dipeda kitai tang ulah iya pintar. Au kitai beratika setan pun ular pun pintar. Taja pun iya dikumbai beli tang iya pintar nesatka orang ngerachun orang meransang tauka uh, nama nya meransang orang ngereja penyalah. Au nya alai ditu kitai beratika Laban orang ti beli berani ngereja penyalah tang taja pan iya disebut beli tang iya ulih nyadi randau ti pait, nesat tauka ngerachunka pengarap orang ti arap. Orang ti beli nadai penangi, ha, nadai penangi ngereja penyalah laban iya rinduka penyalah. Nya ga gaya orang ke beli tu iya rindu amat ngereja penyalah. Au nya alai rindu mega iya ka diketawaka orang. Lalu rindu mega iya ngereja utai ti ngasuh nesatka orang. Nya orang ke beli. Nya alai aram kitai bepangan enggau orang ti bepenemu. Tu dikingatka ngagai semua kitai bepangan enggau orang ti bepenemu ngambika kitai bisi penemu lalu enda mudah nyadi penesat, iya nya nesat tauka ngerachun orang bukai. Ngerachun runding orang bukai. Iya ke enda arap ngambika iya tau arap, ukai ngasuh iya enda arap. Indah iya bedau arap pun kitai negapka iya ngambika iya tau arap. Ha, anang kitai meda iya nya alang-alang arap lalu ketegal kitai teka ngereja pengawa nya lalu kitai madahka nadai ngawa. Sekali aja. Nyadi nya dikumbai orang ke beli. Au. Lalu kitai bisi penemu ngelala utai tu. Iya ke tau tauka enda. Bepangan enggau orang ti bepenemu kitai enda ulih ditesatka orang nengah pengarap tauka pengawa ti diaduka kitai. Laban kitai bisi pengarap lalu kitai bisi pengajar ke ngajar kitai. Iya ke ngingatka kitai ngambika kitai enda mudah ditesatka ulih penesat-penesat iya ke bisi ba dunya tu. Dalam Galatia bagi 6 genteran 7 enggau 8, nama ti ditanam nya ka diketau kitai. Genteran 7 nya alai ku iya nya nya alai anang ngakal diri empu nadai orang tau mantah Allah Taala, orang deka ngetau utai ti ditanam diri. Enti iya nanam ba tanah ti nitihka gaya pengidup mensia ti beperintah dosa, ari nya iya deka ngetau pemati. Enti iya nanam dalam tanah Roh Kudus, ari Roh Kudus iya deka ngetau pengidup ti meruan belama iya. Di dalam surat Galatia, ngingatka nama utai ke dikereja nuan enggau aku. Iya ke ba dunya tu. Ke lebih agi kitai orang ke arap. Ke lebih agi kitai ke nyembah Tuhan. Nya alai dikingat kia nama utai ke ditanam kitai nya ka diketau kitai. Enti kitai ngetau penyai, kitai deka bulih penyai. Ti kitai nanam dosa, kitai deka ngetau pemati. Bereti nya diukum tauka dibuai ngagai danau api ti balat amat nyelar tauka dikumbai pengukuman iya nya dikumbai dalam neraka. Tang ditu iya madahka munyi tu enti iya nanam ba tanah ti nitihka gaya pengidup mensia ti diperintahka dosa, Ari nya iya deka ngetau pemati. Bereti nya enda tetemuka penyelamat, enda tetemuka pengidup ti meruan, enda tetemuka penyamai, tang seruran ngasaika pemedis iya. Enti iya nanam dalam tanah Roh Kudus, ari Roh Kudus iya deka ngetau pengidup ti meruan belama iya. Enti kitai tu arapka Tuhan lalu nyambut Roh Kudus, Iya kenang nyadi pengajar selalu ngingatka kitai di dalam runding enggau ati kitai. Iya ke meri kitai penemu sechara kitai berunding. Iya ke benung belanda nuju pengudus pengidup kitai. Dia kitai deka ngetau pengidup ke meruan belama lama iya. Nya alai anang enda bebendar. Ngagai pengidup mensia ti bepenemu enggau ikai beli sama bela bisi ungkup ke diri empu. Lalu nama utai ti ditanam lalu nya mega ka diketau iya. Orang ke beli deka ngetau pemati laban iya endang nadai ngiga Tuhan tauka penyelamat ngambika nyelamatka iya tang iya ngelaban Tuhan. Orang ke bepenemu deka ngetau pengidup ti meruan belama iya ketegal ti bisi penangi ke Allah Taala lalu arapka Jesus Kristus, iya ke nyadi Tuhan, nyadi Penyelamat ngagai orang ke arap. Poin kedua, kepenudi iya. Giga lalu kaul meh orang ti bepenemu. Giga lalu kaul meh orang ti bepenemu. Jaku dalam bagi 13 genteran ke-21 penusah nitihka orang ti bedosa di sebarang endur tang orang ti lurus deka diupah enggau utai ti manah. Jaku dalam 13 pasal 13 genteran 21 ngena penguntung enggau pengerugi. Ngena penguntung enggau pengerugi ha, enggau orang ha, ngena penguntung enggau pengerugi ha, ngagai orang tauka penusah ba orang ti bedosa. Pengerugi ngagai orang ti seruran bedosa sida iya enda tetemuka penyelamat sereta nerima sereta sida iya deka nerima ukum ti disadang deka disambut sida iya ila. Laban sida iya nadai bebendar tauka enda ngiga Allah Taala enggau ke bendar iya. Tang sida iya rindu agi ngereja penyalah, ngemuaska pengingin tubuh sida iya ba dunya tu tauka runding sida iya. Penusah ti diasaika orang ti bedosa, penusah deka nitihka orang ti bedosa di sebarang endur. Laban Iya enggai ngasuh orang tu diselamat, tuju penusah tu seruran nitih laban tu nyadika perengkau Sitan ngambika kitai mampul ati, mampu runding, enda nerima Tuhan. Enti kitai enti ka diselamatka, minta Tuhan muka runding enggau ati nerima Tuhan ba pengidup kitai ti kitai ka diselamat. Tang ditu kitai beratika bala menyadi di dalam pengasih Tuhan naka pemedis iya enti dosa tu seruran nitihka kitai di sebarang endur. Laban runding kitai ditutup tauka dipampul enda ulih nerima berita manah. Ke ditusui bala ulun Allah Taala. Penguntung ngagai orang ti lurus sereta nangika Tuhan. Sida iya deka nerima upah enggau utai ti manah. Disebut nyadi orang ke lurus lalu nyambut upah ti manah nyadi anak Allah Taala. Upah ti manah iya nya nyadi anak Allah Taala. Au, udah kitai nyambut pengelurus, kitai deka nyadi anak Allah Taala. Orang ke lurus dikemendar megai pengawa ti besai, lalu deka nyambut upah belipat ganda. Laban iya lurus, iya dipechayaka Allah Taala megai pengawa ke besai. Orang ke lurus enda diukum nyadika upah sida iya. Tang orang ke lurus deka nerima upah penyelamat, diselamatka ari ke diukum. Orang ke lurus deka disaup Allah Taala. Nya meh ke nyadi upah sida iya ke arap. Laban Allah Taala seruran nyaup orang ke arap. Dini endur orang ke arap? Allah Taala seruran enggau orang ke arap. Nya alai kitu kitai beratika bala menyadi tentang hal pengelurus kitai. Laban ti kitai meda pengerugi ke chukup besai iya nya penusah ke seruran ngagai kitai. Au, lebuh penusah ngagai kitai dia kitai Enda nemu jalai berunding agi lalu kitai ngarapka utai bukai ukai Allah Taala ke dikarapka kitai dikena mutarka penusah ke dasai kitai. Laban nama kebuah? Laban Sitan dulu agi ngachau ngeruga runding ati kitai. Nya ti ngasuh kitai lubah amat ka pulai ngagai Tuhan. Lalu ngagai kitai orang ke lurus dikingatka Tuhan. Tauka kitai ke udah diselamatka, ke udah nerima Tuhan nyadika Tuhan dalam pengidup kitai. Tauka kitai ke udah disebut orang Kristian, ke udah dibaptis di dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nyadi kitai tu dikingatka Tuhan nyaga kaul kitai enggau Tuhan enggau lebih manah, enggau lebih semak, enggau lebih rapat. Nama kebuah kitai nyaga kaul kitai enggau Allah Taala? Ngambika Allah Taala selalu ngemanah lalu meri runding enggau pengarap sereta ati kitai tegap lalu tetap ngaul bekaul enggau Allah Taala, ngandalka Allah Taala di dalam pengidup enggau pengawa singkang pejalai kitai, baik ke siang baik ke malam, pagi tauka lemai tengah hari, semua iya Tuhan deka nyereta kitai. Penyimpul iya bala menyadi ngagai orang ke bepenemu sereta arapka Allah Taala, minta mengkang tetap ngembuan pengudus diri ngambika tetap nyadi ngi Allah Taala. Ngagai kitai ke udah arapka Allah Taala, kitai tetap mengkang ngagai Allah Taala. Lalu mega kitai enggau nangka ulih iya ngelarika diri empu ari pengawa ke bedosa. Au, tu balat amat nyadika senjata Sitan diberi ngagai runding mensia. Kati ke enda bedosa kitai tu ga mensia amat. Tang di dalam kitai bedosa baka ni ku kitai ulih nyelipakka diri empu ari ngereja dosa. Satu iya nya kitai minta penemu ari Allah Taala, minta Allah Taala nunjukka kitai. Ngambika kitai semakin hari semakin enda semak enggau dosa. Semakin hari semakin enda begu bepangan enggau dosa. Tang semakin hari kitai bepangan enggau Allah Taala. Bepangan enggau malaikat Allah Taala, bepangan enggau orang ke bepenemu. Bepenemu iya nya bepenemu dalam Bup Kudus. Bepenemu dalam bekening ngemansangka pengarap kitai. Laban kitai beguna ngemansangka pengarap kitai nya ke nyadi jamin kitai lebuh kitai dikangauka Allah Taala pulai. Ngagai orang ke bedosa enti nuan pulai kediri ngagai Allah Taala dia dosa nuan deka diampun. Lalu nuan mega deka disambut iya ba iya lalu iya deka nyambut nuan lalu nuan deka disebut iya orang ke lurus. Nya ga penguntung kitai lebuh kitai ke bedosa pulai ngagai Tuhan. Nyadi ngagai kitai ke enda bedosa, kitai ke endang arapka Tuhan, anang sekali-kali ngereja dosa. Rugi. Kitai tu udah belanda nyu setengah dan kitai. Udah nya kitai nikal baru pulai ngagai jalai ti salah. Ngereja dosa. Ngereja utai ke enda manah di mata Tuhan. Kitai pulai nyadi kusung baru, puang. Nadai utai agi. Laban nya nadai dikira Allah Taala. Laban kitai udah ninggalka diri empu ari Allah Taala lalu enda nyaga pengudus kitai, lalu kitai ditinggalka tauka dipadamka Allah Taala ari bup pengidup Iya. Terang iya nyebut dalam surat Nabi Esekiel. Surat Nabi Esekiel bagi 33 genteran 11 ngagai 12. Jadi jaku munyi tu tu penyimpul iya. Jadi jaku munyi tu ke ngesal ati meh semua kitai, ku iya. Genteran ke-11, Padah ngagai sida, Seagi-agi Aku Tuhan Allah Taala ti idup, Aku enggai meda orang ti bedosa mati. Peda ati Tuhan, Iya enggai meda orang ke bedosa tu mati. Aku rindu agi meda orang. Meda orang nya badu bedosa lalu idup. Israel, anang agi ngereja utai ti jai, nama kebuah nuan deka mati? Setiap kitai ke ngereja penusah tauka dosa tu iya nya kitai deka mati. Tang nama kebuah kitai ka mati? Ukai reti nya kitai enda tau mati secara tubuh, tang dikingatka Tuhan tu iya nya mati di dalam pengarap. Nama kebuah nuan ka mati di dalam pengarap Israel pia ku iya. Laban nama kebuah iya nyebut orang Israel laban orang Israel mayuh nikal pulai baru ngagai jalai ke salah ngelaban Allah Taala. Lalu genteran ke-12 dalam Ezekiel tadi, mensia tusui ngagai orang Israel enti orang ti lurus ati bedosa pemanah pengawa iya ti udah. Pemanah pengawa iya tudah enda ditimbang enda ditimbangka tauka enda ditimbangka penyai iya. Enda tetimbangka penyai iya. Enti orang ti jai badu bepenyalah, iya enda diukum. Tang enti orang ti lurus ati ngereja penyalah, iya enda diidup. Ditu kitai beratika bisi kesan iya. Bisi utai ke dasai kia. Lebuh kitai udah arapka Tuhan, anang sekali-kali kitai nikal pulai. Anang sekali-kali kitai baka ukui pulai ngagai mutah. Anang sekali-kali kitai deka pulai ngagai pengamah kitai. Baka babi, anang sekali-kali kitai pulai ngagai pelangkan nya baru. Udah ke kitai melangkan enda chukup kamah kelia. Tang udah nya kitai lepas dituchi beresi. Tang udah nya kitai melangkan baru ngagai pelangkan nya ngamahka tubuh diri. Bereti nya udah nuan ditebus, udah nuan diampun, nuan badu melangkan dia agi. Nuan badu pulai ngagai mutah agi. Tang nuan enggau nangka ulih iya pulai ngagai pengidup. Pengerugi iya, setiap orang ke lurus deka ngereja penyai iya nya enda diampun Tuhan. Tang enti orang ke bedosa nya tadi iya ngesal ati pulai ngagai Tuhan iya ka diampun Tuhan. Nya alai ngagai kitai ke lurus tu tadi tetap kitai pulai ngagai Tuhan. Bepanggai ngagai Tuhan, ngelempai diri empu ngagai Tuhan. Lebuh nuan bedosa, ampun aku Tuhan, tu aku, kena meh aku, kirumka meh aku nyadika perengka nuan mela pengawa nuan. Nya utai ke deka-deka Tuhan di dalam pengidup semua kitai orang-orang ke arap. Nyadi, nya jaku Tuhan dikunsika aku pagi tu ngagai bala kitai. Nyadi sebedau aku mupuk kediri, nyadi aram kitai ngambi awak besampi. Au menyadi besampi ngagai bala kitai semua kelebih agi dalam. Kitai ti agi ngenatka penusah ke balat amat nuntung iya nya penyakit rama iya ke balat amat ngelekai ngambika nya badu ngeruga kitai. Nya alai jaga meh pengidup kitai ngambika kitai enda labuh dalam dosa. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di dalam surga, kami udah merening leka jaku Nuan ti ngajar, ti meri tangkan, ti meransang ngagai kami orang-orang ke arap. Kelebih agi ngagai kami ke udah disebut nyadi orang Kristian Tuhan. Awakka kami enda nyadi akar ti pait, enda nyadi rachun ngerachun pengawa orang, tang kami nyadi orang ti kudus. Iya ti ngemulia ngemesaika nama Nuan. Lalu ngagai kami ke udah ngesal ati, iya ke udah nyembah Nuan Allah Taala, awakka kami enda baka babi pulai ngagai pelangkan iya, awakka kami enda baka ukui pulai ngagai mutah. Tang awakka kami nyaga pengudus pengidup kami, laban kami nemu pengerugi iya lebuh kami ninggalka Nuan, kami deka nerima ukum Nuan Allah Taala. Nya alai selamatka meh kami, geraika meh kami, kelantangka meh kami, tegapka meh kami, ajar meh kami ngena Roh Kudus Nuan ninting hari, ninting lemai, ninting malam, ninting minggu, ninting bulan tauka setaun iya. Nya alai kami besampi Allah Taala berekatka semua anak-anak Tuhan ke ninga baka ke pagi tu dini endur diau. Awakka Nuan merekatka semua kami. Iya ke sakit tau gerai, iya ke lemi tau dikering, iya ke jauh tau bai nuan pulai. Iya ke tusah nuan ngelantang enggau merindang sida iya. Iya ke suntuk nuan nyendiaka pemakai ngagai sida iya pai. Besampi Tuhan laban nuan ke nyadika terabai, nyadika kuta, nyadika payung kami. Nya alai kami mai seluruh tubuh semengat seput kami belindung ba nuan. Awakka penyakit Covid 19 tu nadai bekuasa tauka varian Delta tu Tuhan mega dichauhka ari kami. Tang awakka kami idup lantang, idup senang, idup gerai, idup nyamai. Laban Tuhan nyadi dutur, nyadika terabai, nyadika penyaup kami, ngeraika kami. Nya alai berekatka semua kami Tuhan semanjai ari minggu ti ka datai tu. Nuan ngiring ngembing kami, nyaga ngemata, ngupas nawas lalu nyendiaka berekat enggau pengering kami. Awakka kami seruran ngemulia, ngemesaika nama Nuan Allah Taala ti Apai kami. Dini endur bala anak-anak Nuan ke sakit baikka ba hospital, baikka langkau kebun, rumah panjai, baikka rumah kediri, baikka dulu, baikka dili, baikka di pasar, baikka semak, baikka jauh. Tuhan Nuan ngabas semua. Awakka kami mega ditegu ngena kuasa Nuan, lalu kami ngasaika pengerai ke datai ari Allah Taala ti endang Apai kami. Terima kasih Allah Taala, puji, basa, sembah, mulia semina ngagai Nuan siku aja, Tuhan kami ti idup belama lama iya. Sampi tu dipinta kami dalam nama Apai, dalam nama Anak, enggau Roh Kudus kitai dah besampi. Amen. Terima kasih semua, Tuhan merekatka kitai.